Dugdugay kay kausat king gagayem ti pamati na imbag nga bigat kada kay amin. Adatay na po iti panawen ti Quaresma ket ita ket isuti umuna a Domingo ti Quaresma. Ita ito yung umuna a Domingo ti Quaresma nasaya at launay ngentay man sublianan iti kaipapanan ken ti pakainaigan na dito nga panawen ti Quaresma nga daytoy ket upat nga pulong aldaw nga panagsagana tayo iti rambak iti fiesta iti panakaisalakan ken panagungar. It's a 40 days preparation of this Easter and this feast of Easter. Ket daytoy apo may palpalagip garot kada tayo nga iti Quaresma ket nagtaod. Originally, the meaning of Lent is actually our baptism. Gapu apo ta iti panakabunyag tayo ken panakaparswa tayo. Naited kada tayo ti panakapabaro a parswa kada tayo. Ket dayti garot may palpalagip kada tayo nga daytoy nga panakapabaro tayo a parswa iti Dios babaen ti bunyag. Nga makita tayo po, nga iti daytoy nga umuna Domingo, the Lenten journey leads us also to our own desert experience. Nga sa diay, disyerto, when nulet ang ket masuot, when no masulisog tayo. Ijay disyerto, when nulet ang ket lugar nga kuna tayo, there are a lot of uncertainties. Ijilet ang wenno disyerto kit lugar nga makita tay apo nga adu dagiti panakapadas iti kinarasikin kinakapsot. Kas iladawan ti Banghelyo nga ni Apo Jesus kalpasan iti bunyag na. Ket babaen iti Espiritu Santo indaldalan na isuna ket sadiyay nagnaed ijelet ang iti lasod ti patpulong aldaw ket sinulusog ti demonyo. Kakabsat ken gagayem iti panawen ti Quaresma umuna ket mapalpalagipan tay garod ti panakabunyag tayo. Nga ito muna ang may basa daytoy ket sawen na kada tayo iti dakkel nga layos. The great flood in time of Noah. Nga daytoy nga layos ket nangugas dagiti basol ti tattao. Nga daytoy nga layos iti panawen ni Noe ket mangipalagip mod garot ti panakadalus tayo iti bunyag. Ken kas kuma iti ket dua may basa magigantay mod laeng nga naisao kabsat ken gagayem ken Kristo. Gakunana natay ni Kristo gapu kada tayo. When namimpinsan na tayo gapu kadagiti basbasol. Tinalinteg a tao may pay kadagiti nakillo tapno iturong na kayo iti Dios. Dagitoy ti Espiritu dagiti saan ang nagtulnog ti tiyempo ni Noe indinto asya anus ti Dios ang nagururay kadakwada bayat ti panakaramid ti daong. Ito may kadwa may basa sa wen nagarod kadatay kabsat ken gagayem nga iti panakabaptisar ken panakadalus tay manen. Mayasping daytoy danom ti bautismo a makaisalakan ita kadatayo. Saan babaen ti panakaugas ti rugit ti bagi no dikit panagkari ti Dios babaen tinadalos a konsensya. Kausat king gagayem ti daytoy nga panawen ti Quaresma ket iturong na ti panunot tayo tintay manen panang pabaro. Ken kastamet panagtalyaw tayo ti panagtungpal tayo ti pagayatan ti Dios iti biyag tayo. Makita tayo apo kas kuma iti umuna may basa
the great flood in the time of Noah. And also, it reminds us that at the very beginning, God has perfectly created the world. And the man and the human persons, Adam and Eve, God has given them a perfect place to stay. Makita tayo garot. Ngagapu, ti panagbasol, ti tao, kinasukir na. It was the disobedience of men that the goodness of God, the perfect goodness, has been destroyed. Sumrek ti basol, gapu ti kinasukir ti tao. Nga sipod pa idi, targagayan ti Dios, iti kinaimbag, kinasayaat. Ayat, ken kastamit, nga daytoy ket naikurit, iti puso, iti tao. God desires good to all men. But men desires not the good of God, but men turned away from God. Iso makita tayo grada po, nga napukaw ti kinaimbag, napukaw ti kinasayaat, ken kasla apo iti ayat ti Dios, ket mapukpukaw, gapo ti panagbasol ti tao. Aksat ken gagayem, iti letang, nga panagdalyasat ni Jesus, the journey of Jesus in the desert, is in fact, it's a reminder to us that our Lord Jesus Christ, in His journey in the desert, led Him to be tempted by the devil. But He did not succumb. Nasulisog ngimahan nga nagbasol. Nga daytoy garot ket awisin na tayo, nga ti daytoy panawin ti Kwaresma, ket panagdalyasat tayo, iti bukod tayo nga letang in our own desert journey, and bring us back again to this original state of the goodness, love, kindness of God to us. Isurgawsat kin gagayem, in these days of Lent, ket daytoy dagiti aldaw, nga sapay kumagarod, it's a time that we purify again our soul, our spirit, our person, our life. This time of Lent is an opportunity again, my dear brothers and sisters, in which we know there is a continuous struggle between good and evil. And most especially, this time of Lent, and this time of Lent is an opportunity so that we can renew again and restore this original state of goodness that God has given to us from the very beginning. So, kapsat kin gagayim makita tayo nga ni Jesus ket nagdalyasat iti letang nasulisog ni Jesus ngemahan nga nagbasol. Gapo iti bilig ti kararag. Gapo iti bilig, gapo iti panangidaldalan ti Dios ken kuana. Ken ti bilig ti Espiritu ti Dios nga adda ken kuana. Kausat ken gagayem makita tayo garod nga the journey of this Lenten season would also give us a reality that the human person is so vulnerable, that the human person tends always to break the promise and agreement and covenant with God. The human person is so vulnerable
so weak that easily he can break and turn away from God. So, regawsat kin gagayem, nga tibilig ti kararag isu ti mangtulong kada tayo. Tatno kasta haantay ingagbasol. Ken kasta ket parneken tayo iti sulisog. Iti bilig kayat ti Dios isu ti tumulong kada tayo. Tatno kasta hantayo nga masulisog ken agbasol. Kawsat ken gagayem. Iti sulisog ket aramid ti demonyo. Kas iti banghelyo. Nga dalata dita, adalata ti panunot tayo. Adalata ang asla kuma nga aniniwan nga sumursurot kada tayo. The devil is always taking the right opportunity to strike us down. The evil is always scanning us. But we know that the power of prayer and the power of God's love can actually help us to battle with all the temptations in the world. Kawsat king gagayem, isugarod nga, ti daytoy nga panawen iti Kwaresma. Ket panawen nga pagpalagipan na tayo ti simbaan, ti paganurutan ti Kwaresma, at tumulong kada tayo, awan sa bali, babayin ti panagkararag, panagayunar, ken panaglimos, wenno panagaramit ti kinasayat, ken kinaimbag. Dagiti banbanag at tumulong kada tayo, that it will regulate and also help us so that these disordered feelings can actually align again to this original state of the goodness of God that He inscribed in our heart. Kawsat king gagayem, adu ti sulisog, ken adalata ti sulisog. Ngem ti Dios, inted na ti talek kada tayo, akabailan tayo aparniken ti sulisog, asumangbay ti biyag tayo. Babaen iti bilig ti sao ti Apo. Babaen iti bilig ti kararag. Babaen ti pamati tayo. Ken babaen iti ayat ti Dios. Kawsat king gagayem, dayti man garod iti awis kada tayo. Ti dayti nga panawen ti Kwaresma. Kasapay kumagarod, isubli na tayo manen ti Dios. Daydi kinsipud pa idi, ti kinasaya at kinaimbag tayo. Babaen ti panagkarkararag tayo. Babaen ti panagpenitensya, kinsakripisyo tayo. Babaen ti panagtitinulong. Ket daytoy, ket tumulong kada tayo, tatnoy tayo manen agsubli, ti kinasaya at kinaimbag ti Dios. Kawsat, dayti garot, iti awis kada tayo, tasapi kuma, mapabaro tayo. Ti dayti panawen ti Kwaresma. Mapabaro ti puso, mapabaro ti naken tayo, mapabaro ti kinatao tayo para iti Dios. Amen. Tumakden.